Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, di Banjarmasin banyak ditemukan rumah makan berubah fungsi menjadi wadah hiburan. Adanya perubahan fungsi perizinan tersebut membuat Badan Pendapatan Keuangan wan Aset Daerah Banjarmasin pada tahun 2023 mendatang akan melakukan penertiban data perizinan usaha rumah makan tersebut dikarenakan harus menyesuaikan perizinannya. Di Banjarmasin banyak ditemukan rumah makan berubah fungsi menjadi wadah hiburan. Adanya perubahan fungsi perizinan tersebut membuat Badan Pendapatan Keuangan wan Aset Daerah Banjarmasin pada tahun 2023 mendatang akan melakukan penertiban data perizinan usaha rumah makan tersebut. Dikarenakan usaha rumah makan yang menjadi wadah hiburan harus menyesuaikan perizinannya. Demikian dipadahkan Kepala BPKAD Banjarmasin Edi Wibowo, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 10 November 2022. Edi Wibowo pun menghimbau pelaku usaha rumah makan untuk menyesuaikan perizinannya. Iya, itu rencana. Terkait dengan reklama ini, tahun ini kita akan melakukan perbaikan data, termasuk juga rumah makan. Kami sudah berkoordinasi ke Satpol PP, kemudian Dinas Perizinan untuk hotel, restoran, dan pariwisata, karena ada yang izinnya itu kafe, ternyata itu hiburan. Oh, iya. Nah, contohnya kayak ada beberapa lokasi di Nagasari itu kan, ya, rumah makan ya, ternyata di atasnya hiburan. Iya. Nah, berarti itu kan potensi 30% kita hilang. Nah, itu yang akan kita kejar. Hotel, hotel itu kan izinnya ada hotel, izin hotel, ada izin kafe, ada izin restoran, kan berbeda. Nah, selama ini kan hanya izin hotel. Nah, itu belum terganggu. Nah, ini sudah kita, tahun depan kita akan melakukan perbaikan data-data tersebut. Dengan perbaikan data itu ya target kita ini Desember sudah jalan. Menanggapi permasalahan ini, anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin Wahid Husaini menyatakan, bila ada usaha rumah makan menjadi tempat hiburan sudah dapat dipastikan menyalahi perizinan, sehingga sesuai aturan, usaha rumah makan nang menyalahi izin ini perlu diberikan tindakan. Politisi PKS ini pun menyatakan siap melakukan inspeksi mendadak ke lapangan untuk menertibkan rumah makan nang beralih menjadi tempat hiburan. Wahid Husaini mengakui lantaran ketidaktahuan adanya perubahan fungsi dari izin rumah makan tersebut membuat lemahnya pengawasan. Kalau dikatakan kelemahan dari DPRD sih, karena kan kayak saya nih, kalau kan tidak tahu informasi itu, rumah makan mana yang berubah jadi berubah izinnya atau fungsinya, nah itu kita, kalau ada informasi kita bisa tindak lanjuti. Karena kita tidak ada informasi atau kita dapat informasi itu, gimana kita mau tindak? Kan nggak bisa ditindak kan? Kalau kita ada informasi, Pak, misalnya ada masukan, Pak, ini ada perubahan fungsi yang dari rumah makan jadi tempat hiburan, nah itu kan perlu tindak lanjuti. Nah, tugas Komisi 1, apa yang untuk izinnya sesuai, kalau tidak sesuai, berarti kan harus ada tindakan dari pihak Satpol PP. Nah, itu.